أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. ثم الفاتحة إلى روح المصنف الكتاب العارف بالله تعالى الشيخ إمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري. ثم إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نافع الانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis pembacaan qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majelis ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa dan kesalahan kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita sebagai hambanya yang saleh dan salehah, yang bertakwa, selamat, beruntung, bahagia dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 7 atau halaman 43. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. فما أعرفك بمصالح الدنيا وما أجهلك بمصالح الآخرة. Yang artinya, sungguh mengherankan, ujar sidin, kamu mengerti akan perkara nang menjadikan kebaikan duniamu, tapi kamu bodoh tentang perkara yang menjadikan kebaikan akhiratmu. Nah, jadi jangan sampai kita itu alim, ahli di dalam maslahat dunia, akan tetapi tentang maslahat atau kebaikan di akhirat itu jahil. Boleh kita ahli di dalam menjadikan kebaikan dunia, yakni maslahat dunia, tapi hendaklah juga kita senantiasa menjadikan akhirat kita itu di dalam kemaslahatan, hingga kita dapat beruntung dunia dan akhirah. Tapi kalau kita maslahat dunia aja, dunianya kita alim, dunianya bagus, dan bisa pandai kita di dalam kebaikan dunia, sedangkan akhirat itu kita jahil, kada mengerti, maka kata beliau kada pantas bagi orang nang handak mendapatkan kebaikan di akhirat. Nah, jadi masalah ilmu akhirah itu betul-betul kita kuasai. Misalud dunya indaka kaman kharaja ila dhai'ati wajtahada fa khazanal aqwat. Faqad ataita bima ya'udu naf'uhu alaihi fi waqtihi. Yang artinya, ujar sidin, contoh atau perumpamaan daripada dunia, yakni orang nang mangumpulakan dunia. Nah, kharaja ila dhai'ati, seperti orang nang keluar daripada rumahnya menuju kepada halaman tadi. Apa diulahnya? Wajtahada fa khazanal aqwat. Bagawi inya bakabun, umpamanya batarnak, sampai hasil, nah, menghasilkan akan, umpama inya bakabun bahan makanan, hasil inya tadi. Faqad ataita bima ya'udu naf'uhu alaihi fi waqtihi, lalu dia mendapat manfaat dari bahan nang ditimbun pada waktu yang dibutuhkan. Nah, jadi mun inya mangumpulakan akan nang masalah dunia, ada aja kini inya hasilnya. Nah, ya tadi maslahat tadilah di dunia tadi, ada aja nya hasil. Nah, sampai waktunya panen, nah, kawa inya maambil manfaat. Wa anta khazanta hayati syahawat wa aqaribal ma'siyati fahalakta. Sedangkan kamu manimbun syahwat atau keinginan nafsu. Nah, nang wa ma ajhalaka bimasalihil akhiratika tadi, nang masalah akhirat tadi itu inya kada ahli, kada bisa menjadikan akhiratnya itu bagus, kada bisa inya menjadikan akhiratnya itu baik inya. Kanapa jadi kada bisa? Sabab suka maikuti akan hawa nafsunya. Sambahyang kada tapi mau, manuntut ilmu kada tapi mau, sedangkan urusan dunia inya rajin bagawi, cangkal banar, disiplin banar, tapi bila sudah masuk masalah akhirat, inya jahil akan demikian itu. Nah, kalau inya masalah dunianya, inya mandapatakan hasil panen kena wayahnya bila sudah inya panen, tapi masalah akhirat tadi inya mangumpulakan nafsu syahwatnya tadi itu. Nah, seperti jar sidin maingun ular, binatang ular tadi, dan mangumpulakan maksiat seperti kalajengking sehingga kamu menjadi rusak, jar sidin. Nah, jadi orang nang maikuti akan hawa nafsunya, ya, tadi jahil masalah akhirat tadi itulah, ujar sidin perumpamaannya seperti orang nang memelihara ular. Dan orang nang menggawi maksiat, otomatis orang nang jahil tadi inya kada tahu gawian nang baik-baik masalah akhiratnya. Maka bila kada tahu gawian nang baik nang diperintah oleh Allah di dalam akhirat, mesti gawiannya itu maksiat. Karena pekerjaan kita itu antara dua aja, kalau kada taat, maksiat. Bila inya mau manuntut ilmu, alim, tahu apa nang diperintahkan Allah dan apa nang dilarang oleh Allah, kawa inya berada di dalam kadudukan taat. Tapi bagi orang nang jahil, kada mau manuntut ilmu agama, maka inya berada di dalam kadudukan maksiat. Nah, otomatis perumpamaannya jar sidin, orang nang memelihara akan syahwatnya tadi, maikuti syahwat seperti memelihara binatang ular. Adapun orang nang bermaksiat itu memelihara seolah-olah binatang kalajengking, yang mana binatang ular dan kalajengking tadi itu kaina sampai masanya nang membinasaakan lawan inya tadi. Artinya syahwat nang diumpatinya, maksiat nang digawinya tarus, kena tunggu masanya bakal binasa orang tadi itu. Nah. Faqad ataita bima ya kafa bika jahlan annan nasa yakhzununal aqwata liwaqti. Nah, maka itu cukup manunjukakan jar sidin akan kejahilannya. Annan nasa yakhzununal aqwata liwaqti, para manusia nang manyimpan bahan makanan untuk persiapan di waktu butuhnya, sedangkan kamu menyimpan perkara yang menjadikan bahaya dirimu, yaitu maksiat tadi. Nah, orang nang bajalan di dalam maslahat dunia, inya mangumpulakan makanan. Orang nang bajalan di maslahat akhirat, itu inya mangumpulakan amal kabaikan supaya bauntung di akhirat. Nah, tapi jar sidin, apabila engkau kada menjadikan maslahat akhirat engkau, berarti mangikut hawa nafsu dan mangerjaakan maksiat. Yang lain orang mangumpulakan masalah makanan nang dunia tadi, nang akhirat tadi, nang kada mau manggawi kamaslahatan akhirat itu, sama dengan mangumpulakan akan hawa nafsu dan maksiat. Maka jar sidin akan bahaya, jar sidin. Hajatihim ilaiha. Wa anta takhzanu ma yadurruka wa hiyal ma'asi tadi. Nah, hal ra'aita man yati bihayyatin fayurabbiha fi darihi. Maka bagaimana pendapatmu, ada orang nang datang membawa ular dan dipelihara di dalam rumahnya? Nah, faha anta taf'alu dzalika. Nah, dan ketahuilah kamu itu orang nang mengerjakan seperti itu. Hah? Beingunan ular, beingun kalajengking. Sebaik-baiknya leh, sapatuh-patuhnya nang binatang ular tadi, nang kalajengking diingun. Nah, inya ngaran binatang tadi tuh, tatap ai tatap babahaya. Ada kena masanya nang mamakan lawan majikannya tadi itu. Nah, jadi jar sidin, kaya apa pandapatmu? Artinya kita muhasabahi. Kita batafakur sejenak, kita koreksi, evaluasi. Apakah kita ini katuju maikuti hawa nafsu kita kah? Maksiat kepada Allah atau kada kah? Nah, bila kita di dalam jalan nang maikuti maksiat syahwat tadi, ada masanya kena pacang binasa, jar sidin. Bila kada, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adarru ma yukhafu alaika muhaqqaratud dzunub. Kemudian lagi ujar sidin, perkara nang paling dikhawatirakan. Nah, tadi masalah nafsu syahwat tadi itulah perlu waspada kita. Nah, yang di antaranya lagi jar sidin nang perlu dikhawatirakan muhaqqaratuz dzunub, yakni menyepeleakan akan dosa. Dosa nang mana? Dosa nang kacil-kacil. Inya jar halus aja dosanya, kada papa jua aja. Nah, ini bahaya nih kalau ada keyakinan nang kaya itu, jar sidin. Li'annal kabaira rubbama ista'zamtaha fatubta minha wastahqarta as-saghira falam tatub minha. Karena dosa nang besar itu, ujar sidin, kalau dianggap dosa besar, lalu kamu cepat bertaubat, nah, maka taubat kita tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mestilah bila orang itu nah, melihat nang tagawi itu dosa besar, orang nang handak maslahat akhirat tadi itulah, Handak kebaikan di akhirat, tagawi dusta besar, laju inya bataubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kada lagi maulangi. Nah, karena inya tahu bahwa itu dosa besar. Cuman nang bahayanya ni, jar sidin, nah, dosa nang kecil-kecil ini, nah, dianggap nang remeh. Nah, lalu kada mau batubat, seumuran itu aja nang digawi. Memang dosa kecil inilah, bila kita manggawi akan kebaikan, maka dosa-dosa kecil ini otomatis inya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, menjadi kafarah. Ada kalo hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar baginda Nabi, "Ara'aitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marratin." Jar sidin, kaya apa pandapat buhan engkau, manakuni para sahabat nih, di hadapan rumah engkau itu ada sungai. Lalu salah satu daripada kalian itu mandi lima kali sehari. Nah, jar baginda Nabi, "La yabqa min daranihi syai'un." Adakah lagi kotoran di badannya tadi itu? Lima kali dalam sehari inya mandi. Jar sahabat, napa, "La yabqa min daranihi syai'un." Nah, otomatis kada ada lagi kotoran inya. Sehari mandi lima kali. Nah, lalu jar baginda Nabi, "Fakadzalika maslus shalawatin khamsi yamhullahu bihinnal khataya." Nang kaya itu jua, ujar Nabi, perumpamaan orang nang mangirjaakan salat lima waktu, nah, maka dosa-dosanya itu habis diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, amal kebaikan kita ni nalah menjadi kafarah bagi dosa-dosa kita nang kecil tadi. Nah, lalu habis. Nah, lalu habis dosa tadi itu. Habis dosa nang kecil tadi, amal kebaikan kita pang, karena ditabusakan bayar kepada nang dosa tadi, lalu kadada simpanan di akhirat kita. Nah, lalu bagaimana kita handak mendapatkan kedudukan nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau amal kebaikan itu habis di dalam menutupi kafarah bagi dosa nang kecil-kecil tadi? Kalau dosa kecil ini nang kita anggap remeh, anggap sepele, dan kada mau ditubati. Maksud ditubati di sini, yakni jangan lagi maulangi dan manyasal dengan dosa nang digawi. Lalu amal kebaikan kita nang kita gawi, nang kita kerjakan kada lagi menjadi kafarah akan dosa nang kecil tadi, hingga amal kebaikan kita tadi itu naik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita terus-menerus mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah jalannya orang-orang nang ahli tariqah, ahli-ahli sufi yang betul-betul ingin mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka itu tidak berani merendahkan, menyepelekan akan dosa-dosa nang kecil tadi. Nah, karena khawatir amal kebaikan mereka itu habis hanya untuk menebus daripada kesalahan-kesalahan mereka itu. Maka perlu kita tubati, kita sesali, ampih manggawi dosa nang kecil-kecil tadi itu, jar sidin. Nah. Jadi waspada kita leh nang pandangan mata tu nah, banyak kalo di mata tu nang dosa kecil, nang di talinga banyak jua dosa kecil, nang di hidung, nang di lidah, banyak dosa-dosa kecil itu mesti kita waspadai. Ya tadilah nang semalam tu bamujahadah tu nah, muhasabah dengan apa nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa nang dilarang oleh Allah? Dosa nang kecil maupun dosa yang besar. Itu kita waspadai. Di situ tu nang mau hasil tu nah lah. Naik lakas banar pian kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lagi ujar sidin, "Famisalika kaman wajada asadan fakhallasahullahu minhu, fawajada ba'dahu khamsina dzi'ban faghalabuhu, qala Allahu ta'ala, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim." Itu jar sidin jadi perumpamaan kamu seperti orang nang bertemu dengan seekor harimau nang besar, lalu diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu ketemu dengan 50 harimau nang kecil-kecil, kamu bisa dikalahakan. Nah, dengan dosa nang besar tadi, nah, sebab kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena takutnya kita akan dampak daripada mengerjakan dosa nang besar, segera kembali kepada Allah, lalu Allah mengampuni akan kesalahan kita. Perumpamaannya seperti kita berjumpa lawan seekor harimau nang besar, lalu Allah selamatakan kita. Beruntung di situ, dilalah kita berpindah ke tempat nang lain, dosa kecil betumpuk ada nang digawi. Nah, dosa nang kecil ini jar sidin perumpamaannya seperti anak harimau nang halus-halus aja, dilihat tadi kada berbahaya. Karena inya banyak, dimakannya jua kita tadi. Cuman kadada nang menyelamatakan. Kenapa? Dianggap kecil, lalu kada butuh pertolongan, kada mau minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ada mendengar hadis Nabi nang amal kebaikan tadi itu menghapus daripada segala kesalahan tadi. Nah, lalu ai inya kada sing tubatan, ada ja jar amal kebaikan menghapus lawan dosa kecil, gawi kebaikan dihapus, gawi kebaikan dihapus, dosanya digawi tarus jua. Kada ampih-ampih menggawi dosa nang kecil tadi, saumuran nang kaya itu aja jar sidin. Ada kina masanya engkau itu dikalahakan jar sidin lawan harimau nang kecil-kecil tadi. Ada masanya kaina kita itu terpuruk binasa karena dosa nang kecil tadi nang batumpuk, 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 lalu menjadi dosa nang ganal nang kita kada kawa lagi manubatinya tadi. Hati tertutup sudah, hidayah kada diberi Tuhan, maka nang kita khawatirkan itu adalah su'ul khatimah di penghujung akhir hayat kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ujar Allah Ta'ala, "Iz talaqqaunahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laisa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim." Yang artinya, dan kamu semua menganggap remeh pada satu perkara, padahal menurut Allah itu perkara nang besar. Jadi dosa itu ganal kah halus kah, perlu kita waspada. Khawatir di mana di situ ada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita beranggapan kemungkinan murka Allah ada di dosa nang besar lalu segera bertaubat, sedangkan di dosa nang kecil kita beranggap kadada kamurkaan Allah, waspada. Bukan seperti itu pandang hati kita. Dosa besar maupun dosa kecil, boleh jadi di situ ada murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula amal kebaikan, nang wajib, nang sunnah, nang kecil-kecil, amal kebaikan jangan disepeleakan. Boleh jadi di dalam amal-amal nang kecil, nang ringan-ringan, nang selama ini kita anggap remeh, di situ ada turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang banyak kepada kita, jar sidin. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'indallahi 'azim." Nah, anggap satu perkara nang kecil aja nang remeh, padahal di sisi Allah Ta'ala itu perkara nang besar, jar sidin. Nah. Makanya di situ guru kita sering sekali memberikan pesan lawan kita sabarataan. Jangan remehakan amal sekecil apapun, jar sidin. Jangan diremehakan. Nah, rupanya tidak meremehakan akan amal nang kecil-kecil itu merupakan salah satu jalan untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal kabiratu haqiratun fi karamillah. Dosa besar itu ketika memandang sifat dermawannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka menjadi dosa nang kecil. Artinya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu inya kada ganal lagi dan habis diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi dosa kecil itu bila inya dianggapnya, nah, menyepeleakan dosa tu dosa, ya. Menyepeleakan dosa kecil tu dosa, salah satu dosa. Nah, nang menyepelekan dosa kecil salah satu dosa, dosanya itu dosa besar namanya. Nah. Fa idza asrarta 'ala shaghirati sarat kabiratan. Akan tetapi dosa kecil apabila terus-menerus dikerjakan akan menjadi dosa nang besar, jar sidin. Nah, menyepeleakan dosa tu dosa, dosanya tu dosa besar nang harus ditobati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti maanggap apa? Maanggap Allah Ta'ala, murka Allah Ta'ala tu kecil aja, ringan aja, kada takutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apalagi dosa kecil itu bertumpuk-tumpuk lalu menjadi besar, jar sidin. Li'anna summa yaqtulu ma'a sigharihi. Karena racun sedikit itu bisa juga membunuh manusia. Racun tu sedikit ambian nang satitik aja. Nah, ya. Lalu mati. Was-saghiratu kasyarratin minan nar. Dosa kecil itu, ujar sidin, seperti percikan api. Nah. Wasyararatu qad tuhriqu baldatan. Nang mana percikan api itu kadang bisa membakar satu negara. Halus aja apinya. Nah. Cuman kawa ganal. Wa mu'dhamun nari fi mustasghiri syarari. Api nang ganal itu berasal daripada api nang halus jua. Kada kawa langsung ganal api tadi, mesti daripada nang halus jua. Jadi kada kawa diremihakan nang halus-halus tu lah. Man anfaqa afiyatahu wa sihhatahu fi ma'siyatillah. Siapa saja, ujar sidin, nang mainfakakan atau manggunaakan kasalamatannya dari bahaya dan kesehatannya pada perkara maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kita ni lah rejeki nang banyak, diberi kesehatan oleh Allah, diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi waktu nang lapang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa saja, jar sidin, nang diberi demikian itu, lalu inya gunaakan untuk maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, man anfaqa afiyatahu wa sihhatahu fi ma'siyatillah, famithaluhu kaman khalafa lahu abuhu dinaran. Maka itu parumpamaan, jar sidin, seperti urang nang ditinggali harta warisan oleh urang tuanya 1000 dinar. Diwarisakan, habis itu pang napa lagi? Fashtara biha hayatin wa aqariba. Lalu hartanya tadi itu ditukarakannya ka ular lawan ke kalajengking tadi. Nah, kesehatan diberi oleh Allah, keselamatan diberi oleh Allah, harta diberi oleh Allah, lalu digunakannya untuk maksiat, itu seperti inya beisi duit warisan ditukarakannya lawan ular, lawan kalajengking tadi itu. Wa ja'alaha haulahu, lalu diletakakannya di sabalah inya tadi nang ular tadi itu, taldaghuhu hadhihi marratan wa talsa'uhu hadhihil ukhra. Sabantar-bantar dipatuk ular inya, sabantar-bantar dipatuk kalajengking inya tadi itu. Afama taqtuluhu. Lawas kalawasan mati lah jar sidin, mati kalo akhirnya, ya Allah. Nah, baisi kesehatan, baisi ngitu keafiatan, keselamatan, harta. Cuman gawiannya maksiat aja kepada Allah. Maumpati aja lawan hawa nafsunya tadi itu. Nang dosa kecilnya tadi nah katuju banar inya manggawi. Nah, jadi nang kaya dipatuki ular jua tadi lah, nah tinggal ikitan, akhirnya mati jua jar sidin. Wa anta tamhaqus sa'ati fi mukhalafatihi. Waktumu sudah ditentukan untuk mengingkari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, nang sabarataan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, karena digunakan untuk maksiat, maka waktu kita itu habis untuk ingkar dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafas ini nang diberi oleh Allah Ta'ala, modal kalo di dalam kehidupan kita, nang modal tadi itu dipakai untuk maksiat aja lawan Tuhan, jar sidin. Kadada untungnya sama sekali, sampai kena mati. Nah, ruginya aja lagi. Fama misaluka, maka nang kaitu jua jar sidin parumpamaan tadi. Habis tu pulang apa perumpamaannya? Illa kal hidaati tatufu ala jifati haitsu ma wajadathal inhattat alaiha. Fakun kan nahlati saghirun jirmuha azimatun himmatuha tajni tayyibatan wa tada'u tayyiban. Kemudian lagi jar sidin, perumpamaan dirimu tadi itu seperti burung nang rajawali nang terbang, jar sidin, baputar-putar di atas bangkai. Ketika tahu ada bangkai, maka burung itu turun dan memakan bangkai tersebut, jar sidin. Nah, diberi waktu, bagusnya Allah memberikan sehat, umur panjang, masih anum, gagah, kawa baibadah, tangah malam bangun, baca Quran, mata tarang aja masih. Kada mau mata digunakan membaca Al-Quran, talinga kada mau mendengarakan ilmu, nah, gagah aja bejalan, kada mau hadir di dalam majelis ilmu. Nah, habis masa tadi ingkar kepada Allah, nah, ada masanya gin jar sidin binasa tadi itu. Nang kaya burung rajawali manerkam lawan bangkai tadi itu kina jar sidin. Fakun kan nahlati. Saghirun jirmuha azimatun himmatuha. Maka hendaklah kamu berusaha menjadi seperti lebah madu, ujar sidin. Halus aja orangnya lah. Walaupun kecil tubuhnya, ujar sidin, tapi besar cita-citanya, jar sidin. Nah, tajni tayyiban wa tada'u tayyiban. Lebah itu senang dengan bunga-bunga dan dijadikan sesuatu nang enak, yakni dimakan, yaitu madu. Nah, orangnya halus aja, cuma katuju taat kepada Allah. Waktunya betul-betul digunakan untuk berbakti lawan Allah Ta'ala, lawan Rasulullah inya. Kada maumpati hawa nafsunya, dosanya nang halus-halus itu dijauhinya, apalagi dosa nang ganal-ganal tadi. Talama tamarraghta fi mawatinil mihan, fatamarragh fi mahabbillahi azza wa jalla. Kamu sudah lama bergelimang di tempat bencana, maka dari itu berusahalah menempel kepada orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaitu jua jar sidin. Amun kita selama ini hidup hanya mengikuti hawa nafsu aja, hidup kita hanya mengerjakan dosa aja, bergelimang dengan maksiat kepada Allah, maka hendaklah jar sidin kita itu bakumpul dengan orang saleh, bakumpul lawan orang saleh, cinta dengan orang saleh kita jar sidin. Cuman bakumpul lawan orang saleh, cinta lawan orang saleh ini kita ikuti langkah jejak mereka itu. Jangan handak babangga-banggaan, jangan handak bamasyhur-masyhuran, sidin masyhur lalu umpat handak masyhur di sidin jua, jangan. bafoto-foto supaya terkenal jua, jangan, rusak hati kita. Tujuan kita dekat dengan orang saleh supaya kita mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya apa supaya Allah cinta lawan kita jua? Yakni maikuti suri tauladannya orang saleh yang betul-betul maikuti akan suri tauladannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ini saja dulu yang dapat ulun sampaikan. Insya Allah pada pertemuan yang akan datang, fahazihil haqiqatu tubayyinu tariqaka. Wallahu a'lam bissawab. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.